Banyak. Eh, baikolah. Yo, iko lah makan lah. Oh, ko kupuak, ado badoram-doram. Ko roti lai pulo. Ah, itulah den ah. Kupuak kah? Den dek batuak. Kupuak taragak juo. Ah, makan juo kupuak, batuak iyo pulo. Makan juo. Makanlah. Roti ya. Weh, kan itulah nan kawa. Den dek ka iko sompik utak den nah. Ah, dio sompik utak lai. Iyo ah. Puaso ka datang. Awak lah batambah tuo, talingo batambah jauah. Dek bona risau bona lah den dek puaso potang ka nan kawa. Dek bona baa lah manyobuiknyo. Kini keh baitu lah. Pucuak dicinto ulam tibo. Lah batomu rueh jo buku. Ai takona dek kau. Kalau dibuek etong-etong, lah satahun pulo lamo. Kan kau datang pulo ka iko ah. Den sadang mamonuang-monuang ka umah kah. Deh Tuhan, ndak ado lah ka dapek pulang urang anak-anak wak dari rantau. Deh, dah. Ah, lah manangih-nangih. Kau datang pulo. Ndak tamakan nasi pulo. Nang kau. Dah. Ah, di tu. Kini, lah dipatomuan tu no lah rueh jo buku. Lai lah ka manyongko awak angkau umah godang nan lah batutuik ka ha. Lobi-lobi sapaningga mandiang ama. Ka barunyi babaliak batomu. Untuang ah, si Wiwi jo si Is. Ha? Lah manikah. Ha, lah babukak umah godang baliak. Ndeh Tuhan, kurang loih tapak tangan bumi Allah batampuang dek awak basamo-samo. Ha, jadi itu bona. Dek kau? Iyo. Kan ajak itu pulo. Iyo, den kan tu mah. Nan indak ka disongko-songko pulo. Ha. Sudah si Raha maminantu dulu. Yo. Pulanglah inyo lai ka kampuang. Ha. Ha. Baduolah baradiak kini. Dek takona. Sampai saat kini. Yo. Ha. Nan indak ka diaso-aso ajo. Ha. Kan iyo lah kecek Nyan Sari. Jan gaduah bona, jan rusuah bona. Nan ka tibo deh ndak dapek dek awak deh. Tonolah nan punyo, kan baitu kecek Nyan Sari ah. Yo, anak lah manalepon juo, baso ndak dapek pulang doh. Ha. Ha, bitu juo ninyo, baalah den, tu bitu juo den nan tapikia. Yo. Ah, lai untuang. Yo bona baalah. Nan indak ka disongko saketek tio, ha. Sudah si Raha maminantu. Ha. Alah jadi urang kampuang nyo kini dah. Jadi, itu palajaran godang bona dek awak. Iyo. Jan dikakok juo ko jo tonolah. Iyo. Ha. Inyo nan labiah tahu, inyo nan labiah mangatur. Ha. Jadi, buliah wak rusuah, pi rusuah bona jan. Dek awak nan lah tuo-tuo ko, aso-asolah ka mati barisuak, asiang-asiang pariso badan wak, eh, ka mati pulo lah dek ka lai ah. Nah, ka baitu lah wak, eh. Lobiah-lobiah lah kini. Anak-anak mudo awak nan dahulu pado awak. Iyo. Baa awak ndak ka marayah pungguang ka dado nan kau tu ah? Nan mudo-mudo lah abih maningga. Ah, tu ah. Awak jo bona target nan ka baraha dek kau kan? Kok bak kona-kona, urang nan saangkatan awak. Ndak baraha tingga lai. Kau ciek lah. Ema ciek, den ciek. Oh, di Mandeko ciek. Mandeko ciek. Ah, itu lah. Salobiahnyo lah poi dak. Lah abih poi. Jadi di awak baitu ah. Basyukur ajo wak ka Tuan Allah. A nan tibo nan Tuan Allah, yo itu nan tabaiak. Jadi, hikmahnyo nan awak ambiak. Wak bao juo ka kasimpulan kaji nan awak donga. Iyo. Baso nan ka tibo tu di tangan Allah. Iyo. Ndak tontu dek awak lah. Tontu dek awak lah. Jadi, kini kah, kok litak makan, kok auih minum, kok takantuak lolok, kok lotiah bagai. Iyo. Itu ajo lai. Ha, nah, pokoknyo amal ibadah, ayo jan tingga. Yo kan dek lain nan ka awak lah tuo ka. Makan sangenai, lolok sangenai, minun sangenai, bakojo sangenai, sagalo sangenai. Ah, itu tando, eh. Rasoki awak lah dikurang-kurang itu anu lah. Iyo. Itu posan namo tu, kok obuak lah putiah, kok sodok olahnyo. Iyo. Basiap-siap lah untuak pulang. Ha, itu arti lah hikmah. Lah joleh deh.